Northeast Plantation and Commercial Private Limited atung estimate tengpen sai claim credit. Murengang hoyamen pen tangka kirung thapa puthak KATSSA asong pen pherang kiamai kangni. Runga gora pen dipuan kacheleng jiaphan ultra bus service kangpu. Kardom pini prime time birta long pen nilisang pi marvelous rong parpi nonarji ikta birtang ton pen. Bokajan subdivision angkang lakha ingkoi raisi Borjan constituency along executive engineer Porpathar road division Silunijan atum arpu kidu angkang DDS road Prianga dongpen Karuna ingtiarong an kedamatawar PMGSY Surihinira Krisir Kebra ingkoi abaha scheme pen pevar blok atawar phan sikalak ingkoi ra hinia tangka panongsi semar pondo. Lasonsi Misen Pen kapaklem ji aphanpura contractor mate Northeast Plantation and Commercial Private Limited a company atuma phansi arpu pek ponlo. Lapen laso atawar kasilang vek nangji ki jongpon ke kilometers hinira mitar pharo troksi ra thomkebra hinian ajak kiding bonta non ladak adimalong an kahumri dampen ke thekdam long atengke kilometer hinian a pharmacy asai bang claim chot amat hala mitar pharo troksi ra thomkebra hinia bangke claim plate patang te dadlo Karbi long live kila nafan kardom bezilo bini nili tumnang kahumri lake Bokajan LA angkang lakha ingkoi raisi Borjan MSC constituency angkang lo ada pini nanti tumhan paklang ponji lake lahen lo je DDS road pen dak la kuruna ingti arong keda matowar aphan kilometer 2 kilometer 732 aja kiding do ladak la Prianga dong pen cenglok kuruna ingti keda matowar lo ladak power block atwar si panong lapen labang so asai keda ingpon labang ke Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana wa department lo PMGSY pu scheme lo basi labang so asai ke claim ya phan Northeast Plantation and Commercial Private Limited tum hansi labang so asai pek pon lo lapen labang so sai gilang dunia arpu labang ke executive engineer Borpathar PWD Borpathar road division Silonijan patum si labang so sai ke tilang ponji department ahin pen arpu dulu lapen ladak ke panong labang ke 21 lakh 82,998 labang so lak ko dai si mane prai lak ko dai hinian lo labang so tuar ka salami phane panong pon stame pini ni tum dak ke thek long na kahumri pen ke long la han lo labang so tuar kon ma dak ke jong pon abang mangala an ba ke chogli mabi adak 800 meter mate lapuson 700 meter hala 732 meter po bang ke abidiat lo ladak kilometer hinian se latum kam claim chot lo lapen hala 732 bang ke abidiat lo lasi labang so 732 pen alang litum labang so ke pajum hek pen stame ladak alang litum penan ba ke ali dak lang long pon lo labang so atwar ka selam pen Lason thak si Northeast Plantation and Commercial Private Limited ahin pen Bokajan LA angkang along Troxy PMGSY scheme pen pevar block atwar kasemar pondo bonta long Troxy atwar along jongsi along tinta mitar pharo Troxy ra thomke bracket thom mitar pharo ke thom mitar pharo hinian kasemar pon pe dokok lote koan atangka pahinji lake isi matha memialang dino alang litum labang so ke pajum hek pen stame ladak lang litum penan ba ke ali dak lang long pon lo labang so atwar ka selam pen athema lang litum dak ko anma ka cross nangi abang ke kilometer hinian se lang litum pulaben pen claim lo lapen lan se lang litum padoi der lo stame hala 732 meter abang ali litum claim thedar lo lasi non nang litum apan labang so Karbi Anglong live channel hoi pen an te bhan paklang lo je labang so atowar kobuson sila buson ke jum det mala bang ke nang litum rada tum hasini litum pachini lo alang litum pelaka dok ave lang ponon lang sai ponon la buson ko son si
apong lapuson paklem long ma athema Northeast plantation tum lai siwet kali Ladakh bukajan long tame long trok PMA PMGSY atwar alang tum long pon la si along tin atwar long tame lapuson si 200 meter 300 meter Lapuson kapatang tepen tangka mate bil ki pipon longlok abangke Ladakh EE Borpathar R Division Silunijan atum kacharabdun domaputa ar jumeme binong la silason company atum lapuson chopang lima sai langno nang kiklem bom atumaphan tim Karbianglong Autonomous Council atum kopia sai dengji jong sila puson asai kilangno kiklem atumaphan hangakang sai abi pulote kewang jilang arni abangke lapuan so sesi kahingno asai nang klem bom buka janpen anantirang Karbianglong live Forest Asai Kamalong Forest Guard lapen Mali avoreng ang hoy nang palong pipopu bang thongkep susera rapan inut bahini atum tangka kirung thapen kachong tuya puthak pini atur kimi restaurant along Karbianglong Territory Social Security Association asongpen pherangkiamai kangni hutur ke methanga hemtun along ta do pukipu asonsi nonapor methanga khayang bong hutur kachiman lapen methanga khayang bong vi kachong sip abang pu aphai nang kambom tanglo lason thak thak si kiduk det aradatum luwok pu mathapen inut bang hini ke thek chikrong atum rong alompen bang thongkep sose arisoi janga tumaphan Forest Asai Kamalong Forest Guard lapen Malia boreng ang hoy nang palong pipopu chongthui chobaisi suri tangka churung ilo labang so kisung ki phowek arisoi janga tum KATSSA asong atumaphan birta palesi kerap chohanglo bangso teng KATSSA asong klem bangatum kiri tarle basai klem si lapuson asai lang nolong ki photo bang thom kep amen klang lasi Ladakh nili tumaphan bang thom kep nidu Ladakh Additional Principal Chief Conservator of Forest along sakuri kichuhang do natuk alang litung along appointment na bangke alu talang tunang cipilo complainant na tumpen labang so appointment alu bangke Special Principal Chief Conservator of Forest la hello appointment alu ke la si labang so appointment along bangke duplikasi si pinangan atum kurilo labang so duplikasi kuri si Xerox copy pen si pinangan asa kuri tuamen pen chong thui lo labang thongke batumaphan inut bang hini atum Forest Asai Kamalong Forest Guard lapen Malia boreng ang hoy nang palong pipopu amen pen tangka rungsi isivet appointment alopen bangkep inkoya tumaphan piilo bonta piniar nianta aboreng ang hoita kilong dunde pen kematha kisung asonsi dolo ahok he alo nili tum phan nang pilo alang le tum aphan appointment alo ki pa je lake 29 June 2021 bang thongkep bang pikep bak do je illegal appointment alo ki pi setame labang ke nili tum chingwai lo ba written complaint pilo non haladak department pentong labang so radaphan ahok he tam ke claim pon ma posa tangka kachumusoy aphan chot ma mante adak ke jok middleman atum tong ke claim tap ma nili tum sitame non si retardip nang koklo ribom la lasi prabjin pen lapuson sai langno ke claim bang photu vorengang hoy palong piponang po kalite kirunga tangka an chipi thuet nangji jong sia tangka ta chipi pe aboreng ta palong le pulote KATSSA asong pen sodak insai ponang kok po pusi KATSSA mai pu Samson ingti pen ningje pon helang letum sakuria men pen pinangan atangka mana arideng ki pidundo lasi alang letum ke non tangka ta chilong le la pen sakurita claim long le la son si Karbianglong long forest department lo mangke illegal activities bangke day by day la son si nona bangke nang bat bom lo sakuria men pen rong arat ki luda da tong phan sakuri nang pipo ko pen azok pinangan atangka rung tap si rat atom phan chong thui lo
lasi la bangso ka chong thui long bangke nili tumalong lason a complain mate rat atung akirap ka chahan ke dukok panajok nili tum sudak pen retarded si Bangso Pherang ke amai long KATSSA achun bang Joy Rongpi Rajesh Teron lapen KATSSA asong long claim bang phuatum chetong donsi pichun ponlong. News report long Sodar Inti Karbi Anglong live. Ajak ding klui pen rongagora rat kar I lake rongagora pen along bas ka chelenga warsai henlo. Athe Nagaon Jaglabandha Dipu Rongsopi an lapen kapregadim ke damjia phan penangana ki sungdo bonta pini penabang ke joy ke pen bas long ponpo athe pini ultra bus service ingpu pontanglo Rongmongwe police station ke parlo rongagora arlok pini rongagora development committee atum ultra bus service kangpupon bangso kangpupon along rongagora development committee maipu monsing rongphar chetongdot Bangso kangpupon ahut kapachini pon atengke bangso ultra bus service abangke arnibangta ada por 5 phora achitempen ladak rongagora longpen Nagaon Dipu pacheleng pon popusi thanpon Kedamtanga por hut abangke Dipu damji pulote dang phiaga riso ihumma bangke anam pen ponangpo ponta pini pen abangke lapusona ki sung pen abangke kijokwan ason lopusi thanpon Joklabanda Nagaon lengpor hadipuan lengpor kacheleng ponje phan ultra bus service lang litum kachipadu ke matha bote hawar arab phan ke matha jok lang tum pini ang chenglo ingpu pon lo lasi bangso kang pulong ni te pudung long podisi kopai ke me kusi ta chi matha lo athema ilitum rongagora area long penang am a family tumba asumar porhi tum Kuliabor stamedo Joklabanda stamedo Nagaon stamedo anpar ke hadipu stamedo se bangso long ke pale je phan pini dorde pupi ke tournament chelo sante santi pen ke thonam la hai chenglok penang an ke sik sai do si non pena pen la sobas jong si cheleng lo lipute isiawar sa bang misen ko la pen dipu ke dam kono ka to ko isam isiawar sa misen ko bisi ni kan Bangso amai long aluhi man pen sorkari rong asar birentaro rongagora ME lapen LP school thanbang ke hoy Raju tiso lapen sing tiso tum chetongdon Ajat punon piniben abangke Dipu punon kaprek Halloween ke Charlie osomar tumaphan peri sanghan jangthu pusitame kachathon damji aphan joy chat popusi rongagora ME school headmaster Raju tiso ningjepon Autonomous Council pen bangso lok phan kedamtang hu gari ni pilo stame ni to la bangso hut halaso hut towar kawi panda joksi halaso gari cheleng de lo stame pini la bangso lok tung ke do ke dam dipu ke dunji ka penan ke tora la pen ka siksak ke do joksi ni tum committee che sengsi ni tum mane private stame tum gari chi nang kok lo sin pini tum la bangso penna peni tum ke bangso gari rongagara pen dipu ka cheleng phansi ni tum penna Kini la bang so mai kupon lo la se por bangke 530 pen se tum da rongora pen hadi pon bar ko kosan se tum Rongmong we pen Love Sing Terang Karbiang Long live Russia pen Ukraine det hiniang bong ron thama kedo non anchiglojon trok pleng kai apor hut puthot China pen Taiwan adedang bong lepai ron thama kaching thorje phan chisik chidang pon bom tanglo Lason si China armu okso hin pen kedamtang jakhong ni phai thomke marni pen piniarnian Taiwan pen kilometer troknar kep ajak kahilo Fujian province along Pingtan Island along Helia jai ki joy apsi jakong kache pharanga sai kedengpon Bangso hut Fujian Provincial Armu okso hin pensi chipatir pi ponlo lapen bangso long Air Defense Unit ahin pensi tame langroy ari malom ajai ki joy pangjar ponlo lapen an parta Pombedavar saido anta kachipaklang asai dengpo kedamtang pai ni phai hiniar ni US House Speaker Nancy Pelosi Taipei along kahumrida mohut sitame China ahin pen jakong chipaklang asai deng buntu Halapu Chinese Foreign Ministry spokesman
Jau Lijan ahin pen herangke tum atheng no kaning jepon atengke jongsi China armu okso tumaphan asabak areng hu kapasu dokok pulote China armu okso tum ini lun pen ke dojoy je pusi sodak pen Lijan ahin pen han pachini pon. International Desk Report Kerbiang Long Lai. Pini Prime Time Berta Bangke Lapan si Kang Tonig Lo Domi Thakmi Kardom.